Sslam n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen, sslam n Sidi Ṛebbi ɛlayen, Ameɣlal fell-awen, yid-wen deg isem n Yasuɛ. Ass-agi daɣen i tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen di tedwilt-nneɣ gar yiḍelli d wass-a, amezruy n tmezdayt di tmurt n Tefriqt Ugafa, tmurt Imaziɣen iḥruren. Ad wen-d-iniɣ kan, Ṛebbi ad ken-ibarek, a wid i ɣ-d-ittwalin, Ṛebbi ad ibarek timezdayin anda ma llant di tmurt-nneɣ, di tmurt n Tmazɣa s umata. Ad yili Sidi Ṛebbi yid-wen akken i ɣ-iwɛed deg wawal-is, axaṭer yenna-ak Yasuɛ Lmasiḥ: "Ṛuḥ beccret awal-iw di mkul amkan, di mkul tiqernit n ddunit, nekkini aql-i yid-wen alamma d taggara n ddunit." Sidi Ṛebbi ur ibeddel ara, ur yeskadeb ara, yeqqim yid-neɣ, u mazal ad yeqqim alamma d taggara n ddunit, ama d leǧyal iɛeddan, ama d leǧyal ad d-iteddun. Tanemmirt, a gma Lyas, imi d-telliḍ yid-neɣ daɣen, i wakken ad d-tawiḍ leqraya-agi ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmezdayt di tmurt ugafa. Tikkelt-nni iɛeddan, nwala-d amek i d-yekcem lɛesker-agi, neɣ imdanen-agi, neɣ lǧens-agi, Ivandalen i d-ikkan si ccerq n tmurt n Luṛupa, ɛeddan-d tmurt n Lispan, anda i d-sbedden tamurt-agi umi qqaren Vandaluz neɣ Landaluz, kecmen-d ar tmurt-nneɣ, hudmen-tt irkelli, hudden-tt, ssegrurjen, ur ǧǧin aẓru ɣef wayeḍ. Lameɛna liman akken i s-ihwa, ɛeddan leqrun, akken i s-ihwa iɛedda-d uhuddu, liman d zzerriɛa, idammen n wid iɣlin d imezwura qqimen ftin, aql-aɣ nettwali d lfakya ass-agi nekni. D acu i d-yewwin, axaṭer tenniḍ-iyi-d belli qqimen lqern, azal n lqern, Ivandaliyen-agi, lameɛna dayen ɣaben, ulac-iten. D acu i ten-ihudden, ula d nutni akken hudden Tamazɣa? Tanemmirt a gma Rezqi ɣef wawal-agi-inek, neɣ ɣef usefhem-agi i d-tefkiḍ di tazwara. Bɣiɣ kan ad sen-iniɣ azul akk fell-awen merra, kunwi ɣ-d-ittwalin anda ma tellam. Ssarameɣ d ayen i sen-d-iɛeǧben akk wigad akka ɣ-d-ittwalin, ahat d amaynut akk, neɣ i tikkelt tamenzut umi slan akk wannect-agi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ad nuɣal daymen ar tazwara, ma nwala ttṣawer-agi ad d-iɛeddin, ad nwali belli timezdayin tbedd, tamezdayt neɣ s umata tbedd deg wakal-nneɣ. Am tmezdayt-agi n Tbessa, yiwet deg-sent, ad naf tin ad d-iteddun, yiwet daɣen si Timgad, lǧiha-nni Icawiyen, taki d yiwet dinna. Ad naf timezdayin-agi beddent, xas akkenni sseɣlint-t Iwandaliyen i d-iruḥen, axaṭer xemmen ṛṛay-nsen deg-neɣ. Lumeɛna liman mazal-it deg wul n wigad yumnen. Xas akken yeffeɣ yiwen, am daki newweḍ-d ar tmezdayt-akini di Tipaza, xas akkenni liman-nni bɣan ad ɣ-t-kksen, xaṭer fkan-aɣ-d, wwin-aɣ-d une secte nniḍen umi qqaren l'arianisme. Ad naf Imaziɣen-nneɣ, imezwura i yeṭṭfen di liman, ur ɣlin ara deg wannect-agi, axaṭer ssnen deg wayen i sen-d-ḥkan belli l'arianisme mačči sɣur Rebbi i d-ikka, umeɛna c'est une secte. Ma nwala la carte-agi, nekk ḥemmleɣ ad hedreɣ s les cartes géographiques, ad nefhem cwiya amezruy-agi, unekcum ubizanti tikkelt-akini, am wakken i d-nniɣ, anekcum abizanti iruḥ-d saki, si Constantinople, yewwi-t-id yiwen umdan umi qqaren, donc, c'est un capitaine de l'armée umi qqaren Bélisaire. Bélisaire-agi yeffeɣ-d sihna di 533 umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, yeṭṭef-d abrid-is syakini, netta iɛedda-d si ɛna-k Iwandaliyen, ɛeddan s imsawen. Si lǧiha ufella, si ccerq. Netta iṣubb-d si lǧiha n lɣerb, seg umalu, iɛedda-d seg umalu, ruḥen-d akka, donc yeẓdem-d akk ɣef wakal-agi i ṭṭfen Iwandaliyen, yennuɣ yid-sen, yerra-ten alma d amkan-nsen, ansi d-ruḥen. Umbeɛd ad d-naf ẓedmen, ṭṭfen akk imekwan-akini, lmeɛna-s, alma d amkan-agi n Tefriqt Ugafa, wigi irkelli d akal i steɛmren Byzance. Byzance-agi, semman-as daɣen-nni, Byzance-agi i yesɛan la capitale-ines d tagi, di l'Empire romain d'Occident isem-is Constantinople, di l'Empire romain d'Orient tuɣal isem-is Byzance. Donc, syaki akk i d-tteffɣen lumuṛ-nsen. D acu, ass-agi, d acu tmurt, d tamurt n la Grèce? Tura Byzance akini, Constantinople tuɣal Istanbul, di temdint n Turkya, xaṭer amkan-agi ṭṭfen-t Iturkiyen, zik mačči d Iturkiyen, c'est l'Empire byzantin, tagi, qqaren-as l'Anatolie. Asmi Iturkiyen usan-d si les steppes d'Asie centrale, usan-d tama Kazakhstan, Uzbekistan, Turkménistan, usan-d sinna, xaṭer umnen s lislam, wwḍen-d ar daki, ṭṭfen amkan-a. Tfehmeḍ? Semman-as i Byzance akini, i yellan zik d Constantinople, semman-as Istanbul. Ẓer ma truḥeḍ balak ar beɛḍ wussan ar tmurt akin Istanbul, ad tafeḍ belli tezga-d gar lebḥer-agi, la mer Morte, lebḥer aberkan, yella nnefṣ deg-s yettabaɛ le continent asiatique, nnefṣ nniḍen yettabaɛ le continent européen. Tura ad nuɣal ar l'Empire byzantin-agi, tura keččini i d-tenniḍ ihi, puisque les Byzantins d-yuɣalen, puisque c'est un empire romain, mais d'Orient, donc d ddin n Lmasiḥ i d-wwin. Ddin-nni i d-wwin, ladɣa l'Empire romain d'Occident. Donc yuɣal-d Lmasiḥ akken yella. Nekk bɣiɣ ad k-iniɣ, nekk bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli asmi d-nniɣ-ak Genesric-nni, winna d lḥakem n lɛesker i d-yewwin yid-s wigad i iẓedmen ɣef les Vandales-agi, ad naf win i t-iḥekmen, qqaren-as l'empereur Justinien, un empereur, meɛna-s leḥkem ameqqran, le gouverneur. Justinien i yellan yezdeɣ dakini, di tmurt-agi n Constantinople, umu semman, voilà, Byzance, umu semman Byzance, Justinien-agi d acu i s-yeḍran? Yumen s yiwet la secte nniḍen umu semman le nestorianisme. Ad d-iniḍ nestorianisme-agi, normalement, nwala-t les sectes-nni i iɛeddan mi nesɛa l'émission-nni. D ṣṣeḥ, nestorianisme-agi-nni yeffeɣ-d si... Iwin-t-id daɣen si lǧiha-agi, dima seg, mačči si Alexandrie, tikkelt-agi, ilul-d di Constantinople. Di Byzance. Ah, Byzance, sous les Byzantins. Ilul-d di Constantinople di tazwara, di taggara n lqern wis 4. Alamma d asmi yemmut Sidna Ɛisa di lqern, di tlemmast n lqern wis 5, en 450. C'est une secte i d-innulfan daki, Nestorius-agi i tt-id-isnulfan, évêque de Constantinople. Umbeɛd ssufɣen-t, asmi xemmen les conciles, njemɛen fell-as, ssufɣen-t. Ayen i ssufɣen, parce que la secte-agi, s acu teqqar? La secte-agi neɣ yeffeɣ i ubrid n Lmasiḥ, yenna-yak Sidna Ɛisa, deg-s deux natures. Snat n ṭṭbiɛat akkagi. Snat n ṭṭbiɛat i yesɛa Lmasiḥ, mxalafet, yiwet n ṭṭbiɛa d amdan, yiwet n ṭṭbiɛa d aṛebbit. Yeqqar-d belli Sidna Ɛisa di lweqt-nni-ines yettban-d, tikkelt ma tafeḍ ihedder d inelmaden-ines neɣ isett lqut neɣ yeggan, yettban-d d amdan. Tikkelt ma yettẓalla iḍ kamel neɣ ma yexdem les miracles, yettban-d d aṛebbit. Akka i sen-d-iqqar Nestorius-agi. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ daɣen la doctrine-agi n Nestorius, nestorianisme, tendeḥ ula ar tmurt n l'Arabie, akk wadda. S Aɛraben. S Aɛraben, Aɛraben qeblen-tt daɣen. Xaṭer asmi tt-ssufɣen akk saki, asmi yella l'Empire romain d'Occident, ssufɣen-tt, dɣa tufa un refuge ukessar-agi. Umbeɛd Justinien, l'empereur-agi yumen yes, yumen yes, balak yeɛǧeb-as lḥal, neɣ yella wi s-ibecren di temdint-agi, am netta, am mmi-s, Justin II. Bɣiɣ kan ad yi-d-tesfehmeḍ ayɣer i deg wawal Ṛebbi dɣa, d acu yellan, amek Lmasiḥ d acu-t, d amdan, d aṛebbit, d acu yellan, ayɣer, d acu n lxilaf yellan dagi, i d-teqqareḍ akka, tikkelt ḥettben-t d amdan, tikkelt ḥettben-t d aṛebbit. Ula d nekkni akka i d-neqqar akka, neɣ ala, d Sidna Ɛisa, d Yasuɛ Lmasiḥ, d aṛebbit s 100%, neɣ f 100%, daɣen d amdan f 100%. Nekkni akken nettamen. Xaṭer yusa-d di lǧetta n wemdan, neɣ ala? Nekkni akken nettamen, mi nutni qqaren-ak, Sidna Ɛisa yettili kan d yiwen. Ur yezmir ara ad yeddukel, ad yili d aṛebbit u d amdan, u d amdan deg yiwet tikkelt, ad d-iniḍ akka i yella si tazwara. Nutni ak-inin, han tura ixeddem les miracles, d Ṛebbi kan akka tura. Umbeɛd ma yuɣal ad iqqim ar ṭṭabla, ad Ɛla ḥsab n wayen iqeddem i yella. Ma yuɣal-d ar ṭṭabla, yekkes-as uṛebbit-nni deg-s. Yuɣal d amdan, am kečč am nekk. Annect-agi ugin-t imasiḥiyen imezwura, Sidna Ɛisa nekkni nettamen yis, d amdan i yella segmi d-ilul, almi d asmi yemmut yeḥya-d, yuli s igenni. D aṛebbit i yella daɣen si tazwara n txelqit, d makken yella yakk di ddunit, c'est pour ça yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa mi d-yusa seg igenni, iwala ara iman-is au même niveau neɣ d'égalité avec Dieu, iwala ara iman-is am Ṛebbi, dɣa yebɣa ad d-yekkes nnig Ṛebbi, ala, iṣubb-d iman-is, yeǧǧa lɛaḍima-s. Akken akk i yeqqim di tazwara, u même inelmaden-is cuban-t, nnan-as, am Buṭrus, mi yexdem akk les miracles-nni, ala dɣa di lebḥer, mi akken iḥbes akken aḍu, yenna-as, ah, keččini d mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, kečč d Lmasiḥ n mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ur nezmir ara ad t-nekkes, ad s-nini d amdan. Annect-akini, Nestorius-akini, akka, les sectes llant, nniɣ-d ar tura di ddunit-agi, ma ur nefki ara, amek ara k-d-iniɣ, ma ur nnuda ara, ad nwali, on n'a pas examiné les Écritures, ur nwala ara s telqay awal n Sidi Ṛebbi, ur nḥewwes ara ad nefhem, ad neɣli deg ugad-agi teṭṭfen si ccedda. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli les Byzantins-agi umnen, mačči kan umnen i yiman-nsen, umeɛna bɣan deg wakal-nneɣ, ma nuɣal-d ɣer lkarṭa-agi i d-snataɣ akka tura, bac ad asen-d-beggneɣ belli mi umnen akka s le nestorianisme, bɣan ad ɣ-t-id-fken s ddra. Bessif. Akken xedmen Iṛumaniyen ma ihwa-yak, asmi qeblen daɣen taflest tamasiḥit, kullec s ssif. Acu, le contraire, par rapport à les Vandales, nutni mačči d ihamaǧiyen. Ccɣel nutni, meḥsub Ibizanṭiyen-agi mačči d ihamaǧiyen, akken llan. Umeɛna ak-d-impozin. Ivandalen. Twalaḍ amek? Mačči d ihamaǧiyen am Ivandalen rẓan ddunit. Umeɛna ɣur-sen, ma ur tumineḍ ara s la secte-nni-nsen, ur tettuḍ ara amkan di lxedma, ur tettuḍ ara amkan, par exemple, ur k-ttaken ara axxam. Akka ma di Maṣer akka tura, di teswiɛt akka meḥsub ɣef les Coptes, ma yella tumneḍ s ddin tamasiḥit neɣ aṭas n lexdami ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ fell-asent, aṭas les avantages ur k-id-ṣaḥen ara, donc aki d tagi d la politique-nsen, tasertit ibizantin. Xeddmen taneḥyaft, umbeɛd ma tenniḍ-asen ayen i ɣ-txedmem akka, yaxi nekkni nettamen s Lmasiḥ am kunwi, ad k-inin axaṭer tugim ad testeɛrfem s la secte-agi-nneɣ. Mais kečč ur tezmireḍ ad testeɛrfeḍ s la secte-nni, puisque Saint Augustin yenɣa iman-is fell-as, yugi-tt. Keččini ass-agi daɣen ad tuɣaleḍ ɣur-s, parce que yewwi-ak-tt-id Justin II, neɣ baba-s Justinien, bac axaṭer teffeɣ fell-asen nutni. Dɣa Imaziɣen, imasiḥiyen, ṭṭfen deg wawal-nsen, nnan-as ala. Nnan-as awer nečč, awer nexdem, ad nuɣal s akal-nneɣ, ad nexdem tamurt akken nella zik. C'est pour ça que s ddewla-nni, les Byzantins, i yeqqimen daɣen i lqern, lqern i qqimen ɣur-neɣ. Lmasiḥ yennerna cwiya, mais mačči aṭas. Yennerna, xaṭer abeccer-nni-ines, il a été ralenti s les Vandales-agi, rnu-yas la doctrine nestorienne de Byzance. Yufa-ten lḥal ttwarẓen yakan, feclen. Ttwarẓen, feclen, umeɛna ṭṭfen. Ṭṭfen akkenni. Di tedwilin i d-ileḥḥun, ad nwali anekcum nniḍen, wakini yekkes akk anekcum-agi aneslem, asmi d-iwweḍ, mačči am Ivandalen neɣ am Ibizantiyen, netta d aẓdam i yeẓdem ɣef tikkelt ɣef wakal, ɣef ugad akk s ssif, ɣef ugad akk yumnen s Lmasiḥ, ur sen-yefki ara ad xtiren. Ad k-yini xtir, neɣ ṭṭef lweqt-ik, uɣal-d melmi tfehmeḍ. Donc, f wanect-agi ad d-nini belli inekcumen-akini i d-yusan si berra, ils ont ralenti, sweslen akkenni ur ttaǧǧan ara imasiḥiyen ad nnernin. Kan i d-tesmektiḍ d acu n lfayda nniḍen i d-iwin, akka d-nenna akka d la secte, bɣan ad tt-id-imposin, ad tt-id-ḥettmen fell-aneɣ, lameɛna d acu d-ǧǧan akka yelha Ibizanṭiniyen, yeɛni nufa-t d lfayda neɣ nufa-t-id akka d ssɛaya? Acu jemɛen Ibizanṭiyen-agi d ayen yelhan, ils ont préservé les lieux de culte-nni. D ayen yelhan, xaṭer mazal les églises byzantines ɣur-neɣ, deg wakal-nneɣ, di les photos-nni akk i d-snɛeteɣ zgelli-nni. Llan jemɛent-t, les églises-nni, acu ssufɣen imasiḥiyen-nni ur neddi ara am nutni, mais les lieux de culte-nni jemɛen-ten, les bibliothèques-nni, lebni-nni, les bibliothèques-nsen, wwin tiktabin-nsen. C'est-à-dire, ma nuɣal-d ɣer le patrimoine chrétien, mazal-it. Axaṭer c'est un patrimoine chrétien, mais qui n'était pas orthodoxe, meḥsub, yettabaɛ ara abrid ilaqen. Ih, tma bnan ixxamen-nsen, bnan leǧwameɛ-nsen ɣef uẓru iṣeḥḥan, lameɛna liman-nsen neɣ taflest-nsen ur tebni ara ɣef lsas iṣeḥḥan, ɣef uẓru yellan d awal-nsen. Tagi d yiwet, ils ont préservé, convertin-t, sɛan le style-nsen, le style byzantin. Bnan daɣen nutni, deg wakal-nneɣ bnan une architecture byzantine. Une architecture byzantine, des basiliques-nni-nsen. Dɣa asmi d-usan inselmen, d tigad-nni wwin yid-sen mi ruḥen akken ar l'Espagne. Ttemcabahen ar le style mauresque. Xaṭer s les arcades xedmen. Donc, l'architecture. D'ailleurs, yeqqim-d ahat ar tura, xaṭer ma d-nwali kan zdat ar tineslemt, ur sɛin ara yakan leǧwameɛ irkelli, donc c'est du copier-coller. Din i ddmen. Ddmen-d syenna, dɣa heddren-d ass-agi d la civilisation, neɣ l'architecture-nsen. Leǧwameɛ, wwin-t, leǧwameɛ inselmen, ttwajebden si le style byzantin. Syin i ṭṭfen. Ad ten-id-nwali ar zdat. Ad ten-id-nwali. Ad naf, par exemple, la basilique Saint-Augustin di Ɛennaba, neɣ la basilique Notre-Dame d'Afrique di Lezzayer Tamaneɣt. le style-ines ṭṭfen-t am akken cuban-t ar le style byzantin. Xaṭer d win i d-iqqimen d aneggaru, mačči am le style gothique akka di Moyen Âge dagi di tmurt n l'Europa. Ad naf sur le patrimoine, wwin-d yid-sen les icônes, les vitraux, wwin-d les saints-nsen, meḥsub ugad i yettɛebbiden iqerray-nsen. D annect-nni kan i d-rnan. Tuɣal am akkenni, am akkenni. Nekkini ad d-iniɣ, imir-nni ahat d tallit kan ifka-yasen Sidi Ṛebbi i Tefriqt akka i ugafa, d tallit n usteɛfu, d tallit n talwit, daɣen di leɛḍil, axaṭer skud ur beddlen ara, daɣen Sidi Ṛebbi ifka-yasen-d ahat, neɣ iɛemmed, tusa-d twaɣit nniḍen yugaren akk tuya, tayaki d tin i d-iqqimen ar ass-a, acḥal, 14 n leqrun ayaki, ad d-nuɣal ɣur-s di tedwilt ad d-iteddun. Am akken i k-d-qqareɣ a gma Lyas, lweqt ur ikufi ara i wakken ad d-neḥku kullec. K-iniɣ kan tanemmirt, axaṭer wagi d aɛeddi i d-nettɛeddi ɣef teqsiḍin-agi, ɣef leǧnas-agi i d-iɛeddan fell-aneɣ. Ayen d-tenniḍ deg wawal-ik, tenniḍ-d d leqraya ur tt-id-nnin ara anda nniḍen. Xas yella wi d-yiwin akka iberraniyen, mačči d imasiḥiyen, yadɣa mačči d imasiḥiyen-nneɣ n Tefriqt Ugafa, i ɣ-icban nekkni. Lameɛna ad nenced kan i wid i d-ttwalin, kunwi i d-ttwalin, nadit ad tafem, akken i k-iqqar yiwen n gma-tneɣ, nadit ad tafem, neɣ d awal n Sidi Ṛebbi daɣen i t-id-iqqaren, sqerbet awen ldin, Sidi Ṛebbi ad yili yid-wen, ad wen-d-issefhem akteṛ n wayen i nezmer ad wen-d-nessefhem nekkni, axaṭer iweɛd-aneɣ s Ṛṛuḥ-is Iqedsen, a ɣ-isɣer mkul lḥaǧa. Ayen iwalmen, yeɛni, inefɛen aṭas d leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, d tagelda n Sidi Ṛebbi, lameɛna ilha ma neẓra ansi i d-nekka, i wakken ad nẓer anda nteddu. Voilà, yeɛreq-iyi wawal. Lameɛna si leɛḍil ad d-nemlil di tikkelt nniḍen n tedwilt ad d-iteddun gar yiḍelli d wass-a, ad wen-ǧǧeɣ lehna d lxir, lbaraka n Lmasiḥ ad tili yid-wen, tuṣṣra-ines ad tili yid-wen, ad d-issers fell-awen afus-is anezmar, afus-is yelhan, i wakken ayen akk ad d-ikken sɣur uɛdaw ur ken-id-ittḥaz ara. Qqimet di lehna ar tufat.